Wann d'Regierung de Schüler net schoulfräi gëtt fir ze demonstréieren a Busser zu Verfügung stellt, ass den Engagement fir wichteg gesellschaftlech Themen, oh Wonner, scho manner grouss. An dobäi ass déi ëmstridden europäesch Reform fir den Dateschutz e kruziale Punkt, wat d'Zukunft vun äisem Internet ugeet an och vun der Ried a Meenungsfräiheet. En Dënschde probéiert d'EU fir d'drëtte Kéier hir ëmstridden Urheberreform duerchzesetzen. Eng Reform, déi d'Läit manifestement net wëllen. Zemools den ëmstriddenen Artikel 13. Felix, kanns de äis eng Kéier do e bëssen opklären, wat et domat op sech huet? Majo, absolut. Wat ass iwwerhaapt den Artikel 13? Ma den Artikel 13, och genannt den Uploadfilter, ass am Fong eng Urheberrechtreform, déi d'EU elo zwanghaft wëll duerchpeitschen, obwuel d'Parlament schonn zweemol driwwer ofgestëmmt hutt, wou och ganz kloer ass, datt et ënnert de Bierger vun Europa ganz wéineg Support fir esou e Gesetzestext gëtt. Et ass alt mol nees de Produkt vum politesche Lobbying zu Bréissel an et ass, et huet virun allem grav Impakter op d'Bierger vun Europa. Den Artikel 13 schränkt d'Meenungsfräiheet grav an. andeems de Fräiheet fir sech d'Fräiheet fir sech auszedrécken net méi garantéiert ass an andeems den Ausdrock am Fong kommerzialiséiert gëtt. Et ass e Gesetz, wat bewisen hutt, wéi ondemokratesch de Gesetzesprozess an der EU ass, well nämlech vill Leit géint dat Gesetz waren, hir national Deputéiert gefrot hu fir géint dat Gesetz ze stëmmen, wou d'national Deputéiert guer keng, guer kee Pouvoir hate fir géint, sech géint dat Gesetz auszeschwätzen. Eng Direktiv gëtt den Nationalstaaten opgedrängt an, an do gesäit een de Problem vun esou Texter. Wa Frankräich an Däitschland dat Gesetz onbedéngt wëllen duerchsetzen, Dann ass all Effort vum Europäesche Parlament verworf. Dass et der EU un Transparenz, u Biergerbedeelegung feelt, ass net nei. Et ass dat de Beweis, dee mer am Fong net gebraucht hunn, well mer dat schonn honnerte Mol virdru gesinn hunn, mat Direktiven, déi eis opgedrängt hunn, déi strictement näischt mat der europäescher Iddi ze dinn haten. Mee et ass emol alt nees e Beweis derfir, wéi schlecht Gesetzer kënne gemaach ginn a virun allem, datt Technokraten null Anung hunn vun der Realitéit um Terrain an null Anung hunn vum Wëlle vun de Bierger vun Europa. Och äis Memes sinn a Gefor, an all Video an all Bäitrag steet am Generalverdacht vun enger Dateschutzverletzung. Ass dat d'Enn vum Internet, wéi mir e kennen? Wat denken d'Läit dobaussen? Ass d'EU no genuch um Bierger? Mir hunn op gutt Gléck eng Partie Läit drop ugeschwat a kruten opschlossräich Äntwerten. Do you maybe have a final thought on Article 13, on on generally the direction the EU has gone with this, what you see might be the use of such a law or is it completely useless? I think that if I would have to open my social media feed and see pictures like that, they probably wouldn't entertain me as much as the original so they've gone too far yeah they've gone too far. Ech fannen op jidden Fall, dass se kéinte méi d'Leit driwwer opklären, wat se maachen. Problem ass eben, mär wiele Leit an déi treffen eben d'Entscheedunge fir eis. Mee et wär scho gutt, wann ee kéint méi matdecidéieren, dat ass wouer. Jo, also ech fannen dat net genial, well eben dann déi Risekonzerner an all déi déi Risemacht hunn, déi kënnen dann hir hir Saache verbreeden an all déi kleng, déi hunn da keng Plattform méi an dowéinst fannen ech dat elo net esou gutt. Bleift ofzewaarden, wéi eescht d'EU déi berechtegt Suerge vun de Läit wierklech hëlt.